Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidil mursalin, habibi rabbil alamin, Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa fiqhan wa ikhlasan ya rabbal alamin. Amma ba'd. Fayaqulul musannifu rahimahullah, Al-Imam Nawawi Al-Jawi. Nèka aropaaghi kajian sè nomer 6. Faslun fi masaila manthuratin. Faslun, dhinèng panèka sèttong fasol, fi masaila, è dhâlem bânnya'-bânnya' masalah, manthurah, sè bânnya'. Syurutus sholati khamsatun. Syurutus sholati, dhinèng bânnya'-bânnya' syarat sholat. Khamsatun, panèka bâdâ lèma'. Ahaduha, dhinèng sala sèttongnga ya syurut as-shalah. Taharatun, panèka soccè, an hadatsin, dhâri hadas, wa janabatin, bân junub. Wa maqasidut taharati arba'atun. Wa maqasidut taharah, bân dhinèng tojjhuwân è dhâlem asas soccè. Wa maqasidut taharati, bân dhinèng bânnya'-bânnya' tojjhuwân asas soccè, arba'atun, panèka bâdâ empa'. Al-wudu'u, sè partama awudu, wal ghuslu, bân adus. Wat tayammumu, bân sè nomer tello' atayammum, wa izalatun najasati, bân ngèlangngaghi najis. Berarti musannif mangkèn nèka bhâkal ajellassaghi syaratta sholat. Ya, tentunya musannif sè bâdâ è kanto, Imam Nawawi, nèka noro' dâ' ka Imam Zainuddin Al-Malibari nèng kitabbhâ Nahduz Zain, nèng kitabbhâ napa, Qurratul Ain. Sakadimma nèng Qurratul Ain nèka èmolaè kalabân bab sholat langsung. Nah, untuk masalah taharah dhâggi' mo-temmo nèng sholat. Nèng sholat, syarat sholat napa'an? Soccè, taharah. Bahas taharah. Taharah bâdâ apa? Bâdâ wudu, bahas wudu. Wudu bâdâ napa? Bahas niat. Terros bân samacemma. Bahas wudu, rukunul wudu, arkanul wudu. Ih, sapa lagi wudu terros nèka. Dhâddhi, sala sèttongnga syaratta sholat nèka sè bâdâ lèma', anèka soccè dhâri hadas bân hadas kènè' bân hadas rajâ. Pas èbahas dhâggi' hadas kènè' napa'an, hadas rajâ napa'an. Wa maqasidut taharati arba'atun. Orèng nèka mon asal soccè, ya, mon terro asal soccè, ya, maka sè èkalakon nèka sala satu dhâri sè empa'. Imma awudu, mon hadas kènè', imma adus, mon hadas rajâ, au tayammum, mon tadâ' aèng, ta' nemmo ambu misalkan. Tadâ' aèng, bisa tayammum, atau sakè', tayammum. Wa izalatun najasah. Manabi bâdâ najis, dâ' remma terro èlangngaghina, ya ngangghuy aèng. Lah nèka kabbhi sè empa' nèka èkoca' asal soccè. Wudu, adus, tayammum, izalatun najasah, ngèlangngaghi najis nèka èkoca' taharah. Ketika orèng nèka terro awudu'a, terro adusa, terro atayammuma, terro izalatun najasah, napa sè èkala'? Napa mediana? Perantaraan napa? Nah, perantaraan harus bâdâ aèng. Mon sampèyan awudu'a, berarti harus nyarè aèng. Jadi aèng èkoca' wasilatul wudu atau wasilatut taharah. Bâdâ sanapa wasailut taharah nèka? Wa wasailuha, bân dhinèng bânnya'-bânnya' wasilah atau media perantara sè èangghuy orèng nèka ataharah, arba'atun, panèka bâdâ empa'. Nah, napa sè èangghuy kaangghuy wudu nèka atau asal soccè nèka bâdâ empa'. Al-miyah, aèng. Aèng nèka al-miyah, pertama nèka bânnya'-bânnya' aèng èangghuy kaangghuy wudu bân adus. Wat turab, bân abu èangghuy kaangghuy tayammum. Wad dabigh, alat nyamak untuk ngèlangngaghi najis. Wad dabigh bân alat nyamak. Nyamak kolè', kolè' najis, dâ' remma carana malè soccè, èsamak. Wa hajarul istinja, bân bâto istinja nèka untuk ngèlangngaghi najis. Wa wasailul wasail, bân tènèng parantarana bânnya'-bânnya' parantara, dhâddhi parantarana kassa' bâdâ parantarana polè. Orèng mon terro aodu'a, parantarana apa? Usaha bâdâ, terro ollè aèng. Dâremma? Dâremma? Usaha ngala' cantèng untuk nyello' aèngnga kassa'. Dhâddhi cantèng kassa' èkoca' wasilatul wasail. Wasilana wasail. Nah, wasilana wasail nèka bâdâ sanapa? Wa wasailul wasail bân tènèng bânnya'-bânnya' parantarana, bânnya'-bânnya' parantara, wasilana bânnya'-bânnya' wasilah, syai'ani panèka duwâ'. Kaangghuy ollè aèng dâremma duwâ'. Sè partama bisa al-ijtihad. Marè nerrangaghi ijtihad nèka. Wal awani bân bânnya'-bânnya' dhâ-bâdhâ. Sampèyan terro aodu'a, berarti harus nyarè aèng. Dimma? Jhâ' rèng aèngnga bâdâ dâlem somor dâlem. Iyâ, nyello'aghi. Iyâ, ngangghuy tèmbhâ. Lha, tèmbhâ nèka èkoca' wasilatul wasail. Di antara wasilatul wasail nèka ijtihad. Dâ' kamma ijtihad? Misalkan bâdâ duwâ' aèng. Nah, ka'dinto nèka aèng, sobung aèng polè, kassa'. Coma ghulâ terro aodu'a dâri sala sèttongnga nèka. Coma sala sèttongnga aèng nèka najis. Ta' èpangghi kemma sè najis, napa sè bârâ' apa sè tèmor. Dâremma carana? Carana kaangghuy ngaollè aèng sè najis nèka dengan cara ijtihad. Ijtihad nèka artèna napa? Berusaha, ya, berusaha kaangghuy ngaonèngè è ka'emma sè soccè dâri sè najis. Lah, usaha nèka èkoca' ijtihad. Tamam? Wa ammal ijtihad, nah, kemudian beliau ka'dinto abahas tentang ijtihad. Nah, awani dhâggi' bâdâ pembahasan khusus. Napa dhâ-bâdhâ sè ollè èangghuy, napa sè ta' ollè èangghuy, nah, nèka dhâggi' bâdâ pembahasan. Nah, mangkèn beliau nèka abahas tentang ijtihad kadâ'. Ammal ijtihad, anapon dhinèng ijtihad. Nah, ijtihad nèka usaha kita kaangghuy ngaonèngè kamma aèng sè najis atau kamma kalambhi sè najis, misalkan. Fa idza isytabaha tahuru ma'in. Fa idza isytabaha, maka nalèkana isytabaha acampor. Artèna ta' èkaonèngè, isytabaha ta' èkaonèngè, tahuru ma'in, ponapa bânnya'-bânnya' soccèna aèng, aèng soccè. Tahuru ma'in, ponapa bânnya'-bânnya' soccèna aèng atau aèng soccè, au turabin, atau abu. Isytabaha, tacampor kalabân napa? Bimutanajjisin, kalabân aèng najis atawa bimutanajjisin kalabân sè najis, keno. Bimutanajjisin kalabân sè najis. Minhuma, dâri kaduwâna, ya, ma'un wa turab. Minhuma, dâri kaduwâna, ma'un wa turab. Dâremma mon sompamana ta' èpangghi, ijtahada wujuban. Ijtahada, maka ijtihad pasèra orèng. Ijtahada, maka ijtihad pasèra orèng, berusaha kaangghuy ngaonèngè sanèka. Wujuban, kalabân wajib. Illam yaqdir ala al-yaqin. Illam yaqdir, lamun ta' mampu pasèra orèng, alal yaqin, atas sè èkayakini. Alal yaqini, atas sè èkayakini. Wa jawazan, bân ollè, ijtihad nèka ollè, in qadara ala tahurin biyaqin. In qadara, lamun mampu pasèra orèng, ala tahurin, atas sè soccè, biyaqinin, kalabân yakin. La ijtihad nèka contona ca'èpon, in idza isytabaha tahuru ma'in bimutanajjis. Ghulâ andi' aèng duwâ'. Ghellâ' nèka di antara aèng duwâ' nèka bâdâ sè èlettè'è kemmè. Ghellâ'. Ghulâ onèng ghellâ', cè' bahwasanya sala sèttong bâddhâ nèka bâdâ sè èlettè'è kemmè. Berarti sala sèttong nèka bâdâ sè najis. Coma tèng la dhuhur, èpangghi dimma, yâ? Sè najis, apa sè tèmor, apa sè bârâ', nèka ta' onèng. Maka dâremma carana ijtihad. Berusaha sampèyan usaha. Malah nges-nges nèka. Acara arèya apa? Acara arèya sè najis, yâ. Nah, dhâggi' usahana sampèyan nèka èkoca' ijtihad. Dâremma hokom ijtihad nèka wajib manabi sampèyan ta' mampu kaangghuy ngaollè aèng sè soccè kalabân yakin. Sènga kassa' bâdâ aèng Nah, sobung bâdâ polè, sobung. Misalkan ka'anto nèka bâdâ aèng, la nèka soccè. Nah, pas ka'anto nèka bâdâ aèng, bâdâ aèng duwâ', sèttongnga soccè, sèttongnga enten. È kamma sè soccè, è kamma sè najis, ta' èpangghi sanèka. Coma ka'anto bâdâ aèng sè soccè, sè yakin sanèka. Maka hokomma ijtihad ghulâ mangkèn nèka ta' wajib. Karna ghulâ ghi' mangghi aèng sè soccè kalabân yakin sanèka. Napa ma' ghulâ ma' wajib ijtihad, jhâ' rèng bâdâ aèng sè yakin akan kesuciannya. Apa? Coma mon sompamana tadâ' aèng polè ka sobung aèng, sè bâdâ aèng nèka coma nèka. Maka dâ' kamma hokom ijtihad wajib. Karna sobung aèng polè pon, sobung aèng sè soccè polè sè èkayakini. Maka sampèyan wajib ijtihad, wajib ijtihad kaangghuy ngaonèngè kamma aèng sè soccè dâri duwâ' aèng sè acampor nè, kamma sè najis, kamma sè ta' najis. Usaha nèka èkoca' ijtihad. Oh, emma dhâggi' nges-songes bi' sampèyan, oh, arè cora' rèya sè soccè arè bârnana bâk anu, sompamana. Sanèka. Bi' ulama nèka ècontoaghi kalabân kemmè, èlettè' kemmè, kemmè nèka ta' abâu, bârnana nèka bârna potè. Kemmè satètès nèka bârna potè, ta' bâu sakalè, padâ bân aèng. Pas dâpa' ka sala sèttongnga dâri bâddhâ nè, kan najis, kan? Najis. Iyâ, mon napa, èghâgghâri satu tetes kemmè nèka, kemmè potè nè, kan ta' èpangghi pesan sanèka. È dimma sè soccè, è dimma sè ta' soccè. Nèka cara ijtihad. Ngartè, ghi? Wa jawazan in qadara ala tahurin bi yakin. Dhâddhi ollè hokom ijtihad nèka manabi ghi' bâdâ sè soccè. Ènga' napa contona? Ka an kana ala syatti nahrin. Ka an kana, ka an akadhi ollèna kana bâdâ pas orèng ala syatti nahrin. Panèka bâdâ neng pèngghirra songay. Wasta'mala bân ngangghuy pas orèng, wasta'mala bân ngangghuy pas orèng, ma dâ' ka bhârâng, dhanna sè nyangka pasèra yâ man, dhanna sè nyangka pasèra man, hu dâ' ka yâ ma, hu dâ' ka yâ ma, tahuron dâ' ka sè soccè. Tahuron dâ' ka sè soccè. Nah, nèka contona ijtihad sè ollè. Manabi ijtihad neng èddi'na songay. Songay kan bânnya' aèng sanèka. Artèna mon awudu ka songay kan bisa kan sanèka. Coma è ghir songay nèka bâdâ duwâ' bâddhâ, bâdâ duwâ' bak, sèttongnga najis, sèttongnga enten. Kan sanèka. Ta' èpangghi dimma yâ sè kemmè, ghellâ' anu, ghellâ' kocèng, ghellâ'. Ta' èpangghi. Dâlem hokom ijtihad, ollè, karna sampèyan ghi' bisa entar ka songay kaangghuy awudu secara langsung. Ta' osa ijtihad kan sanèka. Wa idza istabaha ma'un wa ma'u wardin munqati'ir raihah. Wa idza istabaha, bân lamon tacampor ma'un ponapa aèng, wa ma'u wardin, bân aèng mawar, munqati'ir raihah, sè pegghâ' bâuna, munqati'ir raihah, sè pegghâ' bâuna. Tawaddo'a, maka awudu pas orèng, bikullin kalabân sabbhân-sabbhân sèttong, bikullin kalabân sabbhân-sabbhân sèttong, marrotan kalabân sakalèyan. Marrotan kalabân sakalèyan. Oh, mangkèn mon ghi' bhuru aèng najis. Mon mangkèn bânnè aèng najis, tapè aèng soccè, tapè ta' nyoccèyaghi. Padâna bân aèng musta'mal. Sampèyan andi' aèng soccè, ghi? Andi' aèng soccè tor nyoccèyaghi. Sampèyan andi' aèng musta'mal è kanto jhubârâ'ân. Ghi, nèka sèttongnga aèng musta'mal. Mon aèng musta'mal nèka soccè tapè ta' nyoccèyaghi. Nèka aèng mutlak. Sampèyan aèng ghi dimma sè aèng musta'mal, nèka dimma sè aèng ta' musta'mal, kan sanèka. Maka dâ' kamma carana? Ijtihad? Ta' osa ijtihad. Anapa? Karna nèka sala sèttongnga kabbhi nèka koca' aèng soccè, coma sèttongnga nèka ta' nyoccèyaghi. Dâ' remma carana? Awudu. Kawudu kabbhi nèka angghuy wudu, nèka angghuy, berarti secara otomatis sampèyan pagghun ngangghuy sè soccè dâri sala sèttongnga, soccè tor nyoccèyaghi dâri sala sèttongnga aèng nèka. Ngartè? Padâ conto nèka. Bâdâ aèng mawar, tadâ' bâuna ca'èpon. Aèng mawar tadâ' bâuna. Mon aèng mawar nèka ollè ten angghuy wudu? Ta' ollè, karna aèng mawar nèka padâ bân teh pucuk kassa. Soccè, tapè ta' nyoccèyaghi. Nah, aèng mawar. Pas sèttongnga aèng mutlak, ènga' nèka koca' aèng mutlak. Tacampor, dimma sè aèng mawar, dimma sè aèng mutlak. Dâ' remma carana ijtihad? Ta' osa ijtihad, karna sakabbhiyânna nèka soccè. Coma sèttongnga nèka ta' nyoccèyaghi. Dâ' remma carana? Kawudu kabbhi. Berarti secara otomatis sampèyan pagghun essa ngangghuy sala sèttonga nèka. Lah, anapa sè ghellâ' ma' ta' èkawudu kèya? Sèttonga najis, sèttonga enten. Sèttonga ta' najis, sèttonga najis. Anapa ma' ta' èkawudu kèya, ka? Pabâdâ bân ghi' bhuru. Karna mon sampèyan awudu, èpawudu kabbhi, otomatis sampèyan nèka aponthang najis. Mon aponthang najis, hokomma haram. Mon nèka kanto, kan èkawudu kabbhi. Karna sampèyan nèka tadâ' najis kanto. Tadâ' najis. Nèka bhidhâna. Tawadda'a bi kullin marrah. Wa idza isytabaha ma'un wa baulun. Wa idza isytabaha, bân lamon tacampor, ma'un, ponapa aèng, wa baulun, bân kemmè. Wa baulun, bân kemmè. Araqahuma, araqah, maka madhumpa pasèra orèng, huma, dâ' kaduwâna, ma'un wa baulun. Huma, dâ' kaduwâna, ma'un wa baulun. Au khalatahuma, au khalatahuma, atawa acampor, anyampor. Au khalata, atawa anyampor pasèra orèng, huma, dâ' kaduwâna, ma'un wa baulun. Huma, dâ' kaduwâna, ma'un wa baulun. Tsumma tayammama, maka karè-karè atayammum pasèra orèng. Mangkèn, di antara syarat ijtihad nèka, na, sè pas ollè, ya, sala sèttonga nèka lakar pada asalnya nèka soccè. Jadi, nèka asal soccè, kemudian ècapo' najis. Oh, kan asal kan soccè, coma ècapo' najis. Tapè mon sakabbhina sè bâdâ è lem gelas nèka pas kemmè kabbhi. Oh, kemmè kabbhi kan tadâ' bânnè kèng asalla soccè pas ta' soccè, tapè jhâ' lakar kemmè nèka najis nèka. Arèya gelas sè bârâ'ân nèka kemmè kabbhi. Bânnè aèng capo' kemmè, tapè kemmè kabbhi. Misalkan kemmè potè, tadâ' bâuna, tadâ' rassana, pas padâ bân aèng sanèka. Bâdâ orèng akemmè, pas kemmèna potè, aèng Aqua kassa. Tadâ' bâuna, nges-songes ta' bu kemmè, ta' lasèng. Persis bân aèng mineral. Dhâddhi padâ bhidhâna bân labinè sanèka. Sèttonga nèka aèng kemmè, sèttonga nèka aèng biyasa. Ha. È kanto nèka bisa sampèyan ijtihad. Ta' bisa. Dhâggi' pas mantep ka kemmè, ndak kemma. Ha, pas wudu kemmè sampèyan. Maka mon sompamana sèttonga nèka aèng biyasa, pas sèttonga nèka kemmè, pas tacampor, è dimma sè kemmè, è dimma sè aèng, maka sampèyan ta' ollè ijtihad kanto. Karena napa? Karena sè kemmè nèka bânnè asalla soccè. Lakar dhâddhi dhâddhâ nèka najis. Maka dâ' kamma, napa, araqahuma, padumpa kabbhi. Duwâ' aèng padumpa. Mon la dumpa kabbhi, berarti kan sampèyan sobung aèng polè kan, sobung aèng polè sè èangghuy. Mon sobung aèng sè èangghuy, berarti sampèyan atayammum pasal sanèka. Artèna sampèyan nèka ta' ollè atayammum sebelum madumpa nèka. Artèna è kanto nèka bâdâ aèng, aèng sok mutlak. È kanto bâdâ kemmè sanèka. Bu dimma rè sè kemmè, dimma sè aèng. Pas atayammum sampèyan ta' ollè. Anapa? Karena sampèyan atayammum, sedangkan aèng bâdâ sè ghi' soccè. Dâremma carana? Malè ta' ngung-bingung, padumpa sakalè. Atau campor sakalè. Berarti mon ècampor kan dhâddhi najis kabbhi, masa? Nah, mon dhâddhi najis kabbhi, ollè sampèyan atayammum. Ngartè? Ngartè. Walil ijtihadi syurutun. Walil ijtihad bân panèka èkaandi' bânnya'-bânnya', walil ijtihad bân èkaandi' ijtihad syurutun, dhinèng bânnya'-bânnya' syarat. Syurutun dhinèng bânnya'-bânnya' syarat. Napa'an syaratta? At-ta'addudu panèka abâbitongan. At-ta'addudu panèka abâbitongan fil mustabah, è dhâlem sè acampor. At-ta'addudu, dhinèng abâbitongan fil mustabah, è dhâlem sè acampor. Wa asliyatit thaharah, bân bâdâ asalla soccè. Wa asliyatut thaharah, bân bâdâ asalla soccè, fihi, è dhâlem ya mustabah. Wa kaunul alamah, bân bâdâna tandhâ. Wa kaunul alamah, bân bâdâna tandhâ, laha, èkaandi' ya Tandhâ, laha panèka kandi' tandhâ fihi è dhâlem ya ma, è dhâlem mustabah, fihi è dhâlem mustabah majalun, ponapa jhâlân, tempat, ai madkhal, teggessa tempat maso'. Kal awani, enga' bânnya'-bânnya' dhâ-bâddhâ. Kal awani, enga' bânnya'-bânnya' dhâ-bâddhâ, wa thiyab, bân bânnya'-bânnya' angghuy. Bi khilafi ikhtilatil mahram bi niswatin. Bi khilafi kalabân abidhâi ikhtilatil mahram, acamporra mahram, bi niswatin kalabân bânnya'-bânnya' orèng binè'. Bi niswatin kalabân bânnya'-bânnya' orèng binè'. Mangkèn, di antara syarat orèng nèka ijtihad, ca'èpon at-ta'addud fil mustabah. Padâ bân ghi' bhuru. Arèya tong, arè duwâ', kan sanèka tong duwâ', berarti ta'addud, abâbitongan. È kanto nèka bâdâ sè najis, kanto bâdâ sè soccè. Dhâddhi mon sèttong, ta' bisa ijtihad. Padâ bân sanèka, sampèyan andi' duwâ' kalambhi. Kalambhi potè. Pas padâ. Sèttongnga najis, sèttongnga enten. Èpakattèng neng lomarè bi' sampèyan. È dimma sè cèpo' najis, rè? Apa kalambhi sèttongnga? Apa kalambhi sè sèttongnga? Nah, sampèyan ollè ijtihad. Polana kalambhina duwâ' sanèka. Oh, cora' rèya sè ta' najis. Èangghuy sampèyan. Ngartè? Berarti sèttongnga sè sasar. Ngartè? Nèko ca' ta'addud fil mustabah. Tapè mon kalambhina sèttong, ghellâ' rè kalambhi cèpo' najis sè sèttong rè. Tapè dimma ya sè cèpo' najis? Apa lengngenna? Apa dâ'èrèngnga? Apa palè'èrna? Ta' ollè ijtihad, karena bhârângnga sèttong. Dârâmma carana pas sassa sakalè kabbhi. Jhâ' rèng sèttong kalambhi. Pas langsung sassa. Ta' ollè ijtihad karena bhârângnga sèttong. Lah, syarat ijtihad nèka malè ollè harus ta'addud fil mustabah. Ngartè? Sanèka? Sè nomer duwâ', asliyatut taharatu fihi. Sala sèttong ghânèka dâri duwâ' bhârâng nèka lakar pada asalnya nèka soccè. Padâ bân aèng biyasa, aèng mutlak pas cèpo' najis. Kan asalnya kan soccè. Conto polè. Bâdâ orèng mellè dâging ajâm. Ngghi, ètèngtèng kresek mèra. Sakilo sanèka. Pas bâdâ orèng laèn polè mellè dâging bâbi, èbuntu' kresek mèra kèya sakilo. Padâ buntu'na. Buntu'na orèng sè nèntèng kresek mèra ko ajâm bân nèntèng kresek mèra bâbi. Ah, pas atemmo orèng sè mellè bâbi, sè mellè dâging bâbi bân sè mellè dâging ajâm pas, "Wo, rè'," kancana sanèka. Pas assalamualaikum, "Lo, dâ' remma kabhârrâ?" Pas èsabâ', sè andi' kresek dâging ajâm èsabâ' kanto, sè andi' kresek dâging bâbi èsabâ' kanto kèya sanèka. Sore, intin ngobrol sih, tinggal marè ngobrol. "Aduh, dimma tang andi'?" Pos tacampor misalkan. "Arè dimma rè?" Ta' èpangghi. "È dimma sè dâging ajâm, è dimma sè dâging bâbi." Tadâ' bidâna sompamana. Dârâmma, ollè tan ijtihad. "Buh, cora' rè apa ya? Iyâ apa cora' dâging ajâm? Arèya cora' dâging bâbi ta' mungkin èngghi. Polana mon dâging ajâm, mon dâging bâbi rè pagghun bhidhâ sanèka." Coma misalkan nèka padâ misalkan, dâ' bhidhâna. Bâ' ollèya sampèyan nèka ijtihad? Hah? È kanto ta' ollè, anapa? Karena bâbi nèka bânnè kèng asalla soccè pas ècèpo' najis, tapè jhâ' lakar dâri zat kasa najis. Nèka sè èmaksod asliyatut taharah fihi. Polè di antarana kaunul alamah laha fihi majal. Sè pas ollèya ijtihad, sala sèttongnga dâri bhârâng nèka bisa bherri'i tandhâ. Ah, artèna kamma? Ah, bâdâ torana. Oh, arèya cora'an sè najis. Kan bisa, kan? Ah, misalkan mon ènges-onges aghâ' lasèng sakonè', oh, arèya cora'an sè anu, sè kemmè sanèka. Tapè mon sompamana ta' bisa, tadâ' tandhâna, ta' bisa èrèken kalabân tandhâ, ta' ollè ijtihad. Padâ bân sanèka. Mon kalambhi kan bisa. Oh, arèya cora'an sè najis, polana arè bâdâ nèng-konèngnga. Kan bisa. Nah, artèna mon èpaso'è tandhâ, tandhâ kanajisan, aro ghi' bisa. Mon sompamana sampèyan andi' mahram, anggep sampèyan andi' tarètan, andi' tarètan binè'. Tarètan binè' kan sanèka. Kemudian tarètan binè' sampèyan nèka tacampor bân rèng binè', bâdâ lèma' orèng rèng binè' kanto. Yâ, sakamar nèka bâdâ orèng binè' lèma' sanèka. Di antara dâri sè lèma' nèka bâdâ tarètan sampèyan, tarètan sosowan. Tarètan sosowan kan haram nèka, kan sanèka. Sala sèttongnga dâri sè lèma' nèka bâdâ tarètan sosowanna sampèyan. Bisa'a sampèyan ijtihad kanto. È dimma rè, anu, tang tarètan, yâ. Berarti mon teppa' ka tarètan kan ta' ollè kan sanèka. Berarti sè bânnè tarètanna sampèyan nèka sè ollè nèka kan sanèka. Sè ollè bi' sampèyan kabin. Coma mon ta' èpangghi, dimma rè tang alè', yâ. Tang tarètan, dimma tang tarètan. Bisa tandhâi, "Bu, arè èlongnga cora'an padâ bân tang èlong rè. Padâ carpa' kèya, rè carpa' kèya." Oh, berarti arèya tang anu, tang alè'. Sè laèn bânnè tang alè'. Pas ollè ngabin sè laèn, ta' ollè. Karna ka'dinto nèka orèng ta' bisa tandhâi kalabân nasab sanèka. Kadhâng tarètanna nèka potè, tarètanna nèka sèttongnga celleng. Bisa kan sanèka? Bisa tarètanna nèka ghântheng, tarètanna jhubâ'. Bâdâ ghulâ andi' kennalan kan sanèka, rèng Bhângkalan nèka. Kancana nèka, tarètanna angghep mon èrèken arè tarètanna bân. Enten. Mon can orèng bânnè tarètanna nèka. Sèttongnga ghântheng potè, tapè sèttongnga celleng jhubâ'. Ma' bisa. Nah, nèka. Dhâddhi ta' bisa ka'dinto nèka sampèyan ijtihad. Karna mahromma sampèyan tacampor bân orèng binè' laèn. Karna ta' bisa ghâbây tandhâ ka'dinto nèka. Nèka sè èconto'aghi sareng para fuqaha. Nah, nèka sè èmaksud ka'dinto bi khilafi ikhtilatil mahram bi niswah. Mahromma sampèyan tacampor bân orèng binè'. Sè maksud orèng binè', orèng binè' sè terbatas sakonè' maksudnya. Mon pas orèng binè' bânnya', saoprak nèka atau satambru dâjâ nèka bâdâ tarètan soso'na sampèyan. Sèttong. Bâ ollè sampèyan ngabin dâri rèng binè' tambru dâjâ? Ollè, karna rèng tambru dâjâ rè bânnya' sanèka. Wah, ta' ollè, rèpot sanèka. Dhâddhi maksud ka'dinto rèng binè' mahsur. Rèng binè' sè terbatas, duwâ', tello', empa', lèma' sanèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Tondhu, nah. Lanjut. Qala wal ilmu bân harus onèng bin najasati kalabân najis. Bin najasati kalabân najis. Au dhanniha atawa nyangka najis. Bi ikhbaril adli kalabân kabhârrâ orèng sè adil. Orèng adil, orèng sè ta' lècèkan sanèka. Dhâddhi sala sèttongnga dâri bâddhâ duwâ' nèka bâdâ sè najis. Sapa sè akabhâr? Abdul Ghani. Abdul Ghani nèka orèngnga ta' lècèkan, orèngnga jujuran. Nah. Wassalamah minat ta'arud, bân harus salamet. Sampèyan salamah, Ki? Napa malamah? Salamah. Salamah, harus salamet minat ta'arud, dari pertentangan. Minat ta'arud, dari pertentangan. Nyaman istibah kan ta' bisa èkonèngè kamma sè najis, kamma sè ta' najis. Coma mon bâdâ orèng ngabâlâ ka sampèyan, "Oh, arèya sè najis, arèya sè ta' najis." Nah, jelas lah sanèka. Wa baqa'il musytabihaini ila tamamil ijtihad. Wa baqa'ul musytabihaini, bân tetteppa sè acampor duwâ' ila tamamil ijtihad, sampè' sampornana ijtihad. Falawin sabba ahaduhuma bitamamih. Falawin sabba, maka lamun tadumpa. Dumpa padâ. Falawin sabba, maka lamun dumpa, ahaduhuma, ponapa sala sèttongnga musytabihaini, bitamamihi, kalabân sampornana ahaduhuma, au talifa atawa rosak, au talifa atawa rosak, pas napa ya ahaduhuma, imtana'a al-ijtihad, imtana'a maka tacegga, imtana'a maka tacegga al-ijtihad, ponapa ijtihad. Wa yatayammam bân atayammum pasèra orèng, wa yatayammamu bân atayammum pasèra orèng, wa yusalli bân asolat pasèra orèng, min ghairi i'adatin, dâri tanpa harus ngulang, min ghairi i'adatin, dâri tanpa harus ngulang. Wa illam yuriq ma bagai, wa illam yuriq, bân sanajjân ta' madumpa pasèra orèng, wa illam yuriq, bân sanajjân ta' madumpa pasèra orèng, ma dâ' ka bhârâng, baqiya sè akarè ponapa ya ma. Baqiya sè akarè ponapa ma. Dhâddhi, sè èmaksod ghânèka syarat ijtihad polè antara duwâ' bhârâng, duwâ' aèng sè campur nèka ka'emma sè najjhis, ka'emma sè ta' najjhis, anèka harus bâdâ salama ijtihad. Dhâddhi, mon sabellum ijtihad nèka la dumpakadhâ, misalkan sanèka, è dimma rèya, bâdâ aèng duwâ' nèka, kemma ya sè najjhis ya. Ternyata, parappa'na neliti ka'emma sè najjhis, ka'emma sè ta' najjhis, pas ghâ' dumpa sèttong nèka. Bu, ma' la dumpakadhâ sèngko' ghi' ta' ijtihad. Berarti ta' sah ijtihad. Ta' ollè ijtihad, pasan. Ta' ollè misalnya, au, adumpa. Oh, berarti sè najjhis rèya, sè dumpa rèya berarti sè najjhis. Ta' bisa. Ta' bisa ngokomè nga' ghânèka sampèyan. È, polana dumpa berarti najjhis. Enten. Wah, rèya sè ta' najjhis berarti sè dumpa rowa. Ah, ta' bisa sanèka. Dhâddhi mon la dumpa sala sèttongnga, ta' ollè sampèyan. Dhâddhi dâremma carana? Langsung atayamum sampèyan. Napa harus madumpa nèka? Enten. Kan bisa jadi ya, kassa sè najjhis sè dumpa kan sanèka. Nèka sè maksod. Ya, sampèyan ollè langsung atayamum, ollè langsung asolat tanpa harus ngulang solat sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ah, baca sholawat sekejap. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala wal hasru, bân polè harus bâtes, terbatas. Wal hasru bân terbatas fil mustabah, è dâlem sè campur. Fil mustabah, è dâlem sè campur. Arè kan duwâ' terbatas. Ah, tong mungkor tong duwâ' kan, tong duwâ' tello' kan terbatas. Dhâddhi sala sèttong arè bâdâ sè najjhis, sèttong bâdâ sè enten, kan terbatas duwâ'. Coma mon sèttong abân ghellessa orèng sakampong. Wi orèng sakampong nè andi' bellas, èsabâ' kabbhi anto. Setiap roma nyabâ' sèttong gelas. Pas di antara ghellessa orèng sakampong rè, sèttong kor bâdâ sè najjhis. Napa sampèyan usaha ijtihad? Ta' usa sampèyan. Rèpot mon sèttong dâri gelas sè 1000 nèka najjhis. Napa sampèyan usaha ijtihad? Ta' usaha ijtihad. Maka wudu kabbhi sanèka. Nah, nèka. Kan nèka ta' bisa nèka, rèpot sanèka. Falawishtabaha, mangka lamun tacampor. Falawishtabaha, mangka lamun tacampor, ina'u baulin, ponapa aèng bâddhâna kemmè, bâddhâna kemmè, bi awani baladin, kalabân bânnya' dhâ-bâddhâna orèng sanagara atau sadaerah. Balad sè maksod nèka bânnè nga' negara Indonesia, bânnè, tapè sakampong la sanèka. Balad koca' wilayah. Fala ijtihad, maka tadâ' ponapa ijtihad. Fala ijtihada, maka tadâ' ponapa ijtihad, bal ya'khudhu minha ma sya'. Bal ya'khudhu, bal bâli' ya'khudhu, ngala' pasèra orèng, minha, dâri ya awani, ma sya'a, ma dâ' ka bâddhâ, sya'a sè kasokan pasèra ya man, sya'a sè kasokan pasèra man. Dhâddhi, candhângnga orèng sakampong bâdâ è Darul Amin kabbhi. Wis è aèng kabbhi. Tapè sèttong dâri candhâng orèng sakampong nè, orèng sakampong nèka bâdâ sè najjhis, tong. Napa usa ijtihad? Ta' usa. Sampèyan terserah ngala' sè kamma bhâi candhâng sè bâdâ aèng, langsung ka wudu. Terserah sanèka. Wa amma sa'atul waqti, bân anapon dhinèng luwassa bâkto. Wa amma sa'atul waqti, anapon dhinèng luwassa bâkto, falaisat bi syartin. Falaisat, maka tadâ' ponapa sa'atul waqti, bi syartin, panèka kalabân syarat. Bi syartin, panèka kalabân syarat. Bal yajtahidu. Bal bâli' yajtahidu, ijtihad pasèra orèng. Wa in adda ijtihaduhu ila khurujil waqti. Wa in adda, bân sanajjân anekka'aghi, wa in adda, bân sanajjân anekka'aghi ijtihaduhu, ponapa ijtihadda orèng, ijtihaduhu, ponapa ijtihadda orèng, ila khurujil waqti, dâ' kalowarra bâkto. Ila khurujil waqti, dâ' ka kalowarra bâkto. Bâdâ aèng duwâ'. Mangkèn nèka bhâjâng dhuhur. Pèt-mèpèt ka bâktona sholat asar, arè engko' mon ghi' ijtihad rèya kalowar bâktona dhuhur, ta' sempat. Napa ghulâ nèka harus ijtihad? Napa langsung atayamum? Ghulâ mon ghi' ijtihad nèka adâ' ta' mèlo bâktona dhuhur. Mon ghulâ ghi' ijtihad. Tapè mon ghulâ langsung atayamum, ghi' nyapa bâktona sholat dhuhur. Napa ghulâ ijtihad? Napa atayamum? Napa sè èdhâbuwâghi kanto? Laisat bisyartin. Bânnè syarat. Bal yajtahid. Yajtahid, aijtihad. Dhâddhi bânnè syarat ca'èpon luwes bâkto. Artèna mon sempet bâktona nèka ta' ollè ijtihad, bânnè. Dhâddhi walaupun bâkto nèka pon sempet, ta' napa sampèyan ijtihad ghâllu. Nyarè ka'emma sè najis, ka'emma sè ta' najis. Lah, mon seumpamana bâkto nèka sampè' kalowar, wa in adda ijtihaduhu ila khurujil waqt. Dhâddhi walaupun sampèyan sibuk nyarè ka'emma sè soccè, nyarè ka'emma sè najis, walaupun nèka sampè' kalowar bâktona, ta' jadi masalah. Wa kadza bân akadhi sapanèka jhughân, la yusytaratu, ta' èsyarataghi. Ènom kopina. Mon sè ngantok, ènom kopina. Walaupun dhân ghulâ nèka sobung kopi. Aèng lolok, kenapa? Wa kadza la yusytarat, bân kadhiyâ la yusytarat, ta' èsyarataghi. Kaunul ina'aini, ponapa bâdâna dhâ-bâdâ duwâ'. Kaunul ina'aini, ponapa bâdâna dhâ-bâdâ duwâ', li wahidin, panèka èkaandi' sèttong orèng. Li wahidin, panèka èkaandi' sèttong orèng. Bal law kana litsnaini, bal, bâli', law kana, lamon bâdâ ponapa kaduwâna dhâ-bâdâ, litsnaini, panèka èkaandi' duwâ' orèng. Litsnaini, panèka èkaandi' duwâ' orèng. Laisa li ahadihima ayyatawadda'a min ina'ihi. Laisa, tadâ', li ahadihima, panèka èkaandi' sala sèttongnga ya itsnain. Li ahadihima, èkaandi' sala sèttongnga ya itsnain. Ayyatawadda'a, ponapa kodhu awudu pasèra ahaduhuma. Ayyatawadda'a, ponapa kodhu awudu pasèra ya ahaduhuma, min ina'ihi, dhâri dhâ-bâdâna ahaduhuma, min ina'ihi, dhâri dhâ-bâdâna ahaduhuma, illa ba'da ijtihad, illa, kecuali, ba'dal ijtihadi, kecuali salastarèna ijtihad. Duwâ' bâdâ nè, napa harus andi' ghulâ? Sèngghâna ghulâ nèka ollè ijtihad. Napa mon seumpamana bâdâna sèttongnga nèng Dul Ghani, sèttongnga nèka nèng ghulâ. Nah, dhâddhi sala sèttongnga duwâ' nèka atau dhâ-bâdâ duwâ' nèka bâdâ sè najis. Napa èsyarataghi duwâ' nèka harus andi' ghulâ, sèngghâna ghulâ nèka ollè ijtihad? Enten, bânnè syarat ca'èpon. Dhâ-bâdâ duwâ' nèka bânnè syarat harus èkaandi' orèng sèttong. Dhâddhi mon èkaandi' orèng duwâ', aè, nèng Dul Ghani. Nah, nèka nèng ghulâ. Maka dâ' kamma, ghulâ bân Dul Ghani nèka ta' ollè awudu kadâ' sabellunna ijtihad. Ah, dimma rèya sè tang dhi', apa tang dhi' sè najis, apa dhi' Dul Ghani sè najis. Dhâddhi ghulâ harus ijtihad. Mon ternyata, oh, dhi' Dul Ghani sè najis, bâdâ anuna coran. Arèya ten ghulâ nèka bâk bhennèng sakonè'. Ah, ollè ghulâ awudu. Dhâddhi ghulâ osa awudu kèya, walaupun tacampor bân dhi' Dul Ghani sanèka. Ngartè? Wa syartul amal bil ijtihad zuhurul alamah. Wa syartul amal, bân dhinèng syarat ngamallaghi bil ijtihad kalabân ijtihad, zuhurul alamah, panèka tampa'an tandhâ. Fa illam yadhhar, maka lamon ta' tampa', ponapa ya zuhurul alamah? Ah, bâdâ budi fa'il kèna. Fa illam yadhhar, maka lamon ta' tampa' lahu ka orèng ghânèka, syai'un, ponapa sèttong-sèttong, araqal ma'ain. Araqa, maka madhumpa pasèra orèng, al-ma'aini, dâ' kaduwâ aèng ghânèka, al-ma'aini, dâ' kaduwâ aèng ghânèka, au khalata ahadahuma au ba'dahu bil akhar. Au khalata, otabâ nyampor pasèra orèng, ahadahuma, dâ' sala sèttongnga ya ma'aini, ahadahuma, dâ' ka sala sèttongnga ma'aini, au ba'dahu, atau sabâgiyânna, bil akhari, kalabân sè laèn, bil akhari, kalabân sè laèn, tsumma yatayammam, tsumma tayammam, maka karè-karè ollè atayammum pasèra orèng. Wa ulima, bân èkaonèngè, anna hadza, saongghuna ponapa panèka, Anna hadza, saongghuna ponapa panèka, syartun panèka syarat, syartun panèka syarat lil amali kaangghuy ngalakonè, kaangghuy ngamallaghi. La li aslil ijtihad. La, bhunten, li aslil ijtihad, bhunten neng asalla ijtihad. La li aslil ijtihad, bhunten dâ' ka asalla ijtihad. Nah, dhâddhi seumpamana ijtihad ghi. Wuh, è dimma rèya sè najis, è dimma sè ta' najis. Nah, cora' rèya. Nah, dhâddhi marèna ijtihad seumpamana tadâ' tandhâna misalkan. È dimma rèya, ma' ta' nanto, ta' bisa nantowaghi ghulâ, ka'amma sè soccè, ka'amma sè ta' soccè, ta' bisa nantowaghi. Ta' bisa nantowa, polana tadâ' tandhâna, ta' tampa' tandhâna. Mon seumpamana ijtihad, arowa arè sè èangghep soccè bi' sèngko' seumpamana. Arè polana arèya tandhâna mon soccè, arè bhennèng, mon bâk konèng sakonè' seumpamana. Nah, nèka kan tampa' tandhâna pon. Maka ghulâ ollè ngamallaghi, ollè nèka èangghuy kaangghuy wudu. Tapè mon ta' tampa' sama sakalè, ta' tampa' nèka, kemma tandhâna. Mon ta' bisa nantowaghi sampèyan, papadumpa sakalè. Padumpa engko'. Iman. Inu marè nèka. Nah, ngartè? Nah, jadi mon ta' tampa' sama sakalè, papadumpa sakalè. Pas atayamum sampèyan. Marè sampè' tsumma thaharah qismaini, malè saè. Wa ammal awani, Adapun dhinèng bânnya'-bânnya' dhâ-bâddhâ. Nah, salastarèna abahas ijtihad, abahas dhâ-bâddhâ. Karena dhâ-bâddhâ nèka termasuk wasailul wasail. Fayahillu, maka halal, isti'malu kulli ina'in. Ponapa ngangghuy sabbhân-sabbhân dhâ-bâddhâ. Isti'malu kulli ina'in. Ponapa ngangghuy sabbhân-sabbhân dhâ-bâddhâ. Tahirin sè soccè. Tahirin sè soccè. Walau nafisan, bân sanajjân panèka ghântheng. Walau nafisan, bân sanajjân panèka ghântheng. Kayakut, enga' bâto yakut. Kayakut, enga' bâto yakut. Wa nahwihi, bân saompamana ya yakut. Illa aniyatadz dzahabi awil fiddah. Illa, kecuali, aniyatadz dzahab, dhâ-bâddhâ sè terbuat dari emas, awil fiddah, atawa perak. Faharam, maka hokomma haram. Isti'maluha, ponapa ngangghuy ya aniyatadz dzahab awil fiddah. Isti'maluha, ponapa ngangghuy aniyatadz dzahab wal fiddah. Wattikhadzuha, bân aghâbây aniyatadz dzahab wal fiddah, min ghairi isti'malin, dâri tanpa ngangghuy, min ghairi isti'malin, dâri tanpa ngangghuy, 'alan nisa, atas bânnya'-bânnya' orèng binè', war rijali, bân bânnya'-bânnya' orèng lakè'. Dhâddhi dhâbuna musannif, salastarèna musannif nèka abahas ijtihad, abahas awani. Dhâ-bâddhâ sè bisa ngangghuy, sè bisa kita nèka angghuy kaangghuy ngala' aèng. La dhâ-bâddhâ nèka bâddhâ napa'a bhâi. Ollè bisa sampèyan angghuy. Baik dâri kaju, dâri plastik, dâri napa bhâi. Bahkan dâri dhâ-bâddhâ sè terbuat dâri sè lang-larang. Nèka bâto yakut. Bâto yakut nèka berlian nèka larang. Walaupun larangan nèka larangan bân emmas, anèka tetep ollè èangghuy. Misalkan, canthengnga terbuat dari napa? Berlian, dari mutiara misalkan. Ollè èangghuy. Napa bhâi? Walaupun larangan bân emmas. Cantheng anèka arghâna 20 juta misalkan. Tapè bânnè terbuat dari emas, terbuat dari plastik Sultan misalkan. Berarti ollè. Walaupun mahal. Illa aniyatadz dzahab wal fiddah. Kecuali misalkan canthengnga gellassa terbuat dari emas, arè ta' ollè. Baik orèng lakè', orèng binè' ta' ollè. Ta' ollè. Wattikhadzuha, dhâddhi rèng binè' ollè ngangghuy emmas manabi perhiasan. Nga' ghellâng, ghellâng kan perhiasan, anteng. Anteng napa misalkan ghellâng sello', ghellâng soko misalkan, atau bujel misalkan ghi' èantengè seumpamana rèng binè'. Èlongnga ghi' èantengè misalkan, ollè sanèka. Ah, taonè mon jhilâ. Dhâmma sarosè ghâllu. Nah, nèka orèng binè' ollè ngangghuy emmas manabi perhiasan. Mon rèng lakè' mutlak, ta' ollè. Mon ngangghuy, mon aghâbây malolo aghâbây emmas. Mon aghâbâyâ nèka Sè bânnè perhiasan enga' napa, enga' bolpen. Bolpen bânnè perhiasan kan sanèka. Atau anthèng. Atau mangkèn bâdâ kan ibu-ibu viral kassa sè andi' tas terbuat dari emas. Ya, lebih dari sekilo ca'èpon. Arghâna nèka 800 juta. Emma, napa? Ettas. Èkabâddhâ napa? Terbuat dari emas. Terbuat dari emas, mellèna nèka ghân 800 juta. Dâremma hokomma haram. Perhatikan. Ittikhaduha, aghâbây dhâ-bâddhâ, min ghairi isti'mal, tanpa èangghuy, 'alan nisa' war rijal, atas orèng binè' bân orèng lakè' nèka hokomma haram. Manabi dhâ-bâddhâ ghânèka terbuat dari emas. Ngartè? Aghâbây bolpen dari emas, haram, baik orèng lakè' orèng binè'. Aghâbây korsè, polana cè' sultanna, lomarina emas kabbhi, sumpah. Keramik emas. Nèka hokomma haram. Ghu-lagghu mon emas nè sowarghâ ghu-lagghu mon. Ngghi, ghu-lagghu. Ya, ghu-lagghu nèka min fiddatin, thariquhu min fiddah nèka ta' jadi masalah. Ghu-lagghu nèng sowarghâ nèka. Ngghi rèpot, nah. Polana mon enga' emas nèka mon pas sampè' èghâbây tas. Nah, napa ma' èharamaghi di antarana hikmatta? Karna nyakè'è dâ' ka orèng fakir. Enga' bâ'-abâ'ânè, sè mellè ring-ghuring ghi' usaha kèr-mèkkèr 10 kalè, pas ngatèla' orèng attasan ngangghuy emmas, bu, ya Allah. Ya Allah, wa apa tessa emmas. Abâ' mellè ring-ghuring ghân 500, èpèkkèr 100 kalè. Dâri cè' fakir sanèka. Ngatèla' orèng attasan emmas, tersinggung. Atè nèka kè atè sanèka. Kè atè. Nyakè'è. Nèka èharamaghi di antarana terjun enga' ghânèka hikmana. Kemudian beliau nèka abahas, "Tsumma taharatu qisman." Asal soccè nèka bâdâ duwâ', taharah li ajli hadas asghar wa taharah li ajli hadatsin akbar. Ambu. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. فيا رب وفقني بتقواك يا الله، فيا رب ارحمني بحسن الخاتمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.